Di sebuah desa kecil, hiduplah dua ekor kucing bernama Ciko dan Mimi. Ciko adalah kucing abu-abu yang sangat nakal. Ia sering mencuri ikan milik warga dan suka menjahili kucing lain dengan menyembunyikan mainan mereka. Sebaliknya, Mimi adalah kucing putih yang sangat baik hati dan selalu berbagi makanan dengan teman-temannya yang kelaparan. Meskipun sering diganggu oleh Ciko, Mimi tidak pernah marah dan tetap bersikap ramah kepada siapapun yang ia temui. Suatu sore, saat Ciko sedang berusaha mencuri makanan di atas lemari yang tinggi, ia terpeleset dan jatuh ke dalam sebuah tong air yang dalam. Ciko berusaha keluar dengan sekuat tenaga, tetapi dinding tong itu terlalu licin sehingga ia terus merosot ke bawah sambil mengeong ketakutan. Beruntung, Mimi yang sedang lewat mendengar suara minta tolong Ciko. Tanpa rasa dendam sedikit pun, Mimi segera memanggil pemilik rumah dan mengarahkan mereka untuk menolong Ciko yang hampir tenggelam. Setelah berhasil diselamatkan, Ciko merasa sangat malu dan menyesali semua perbuatan buruknya kepada Mimi selama ini. Ia meminta maaf sambil menunduk, lalu Mimi memeluknya dan memaafkannya dengan tulus. Sejak kejadian itu, Ciko berubah menjadi kucing yang sopan dan tidak lagi suka menjahili teman-temannya. Mereka berdua akhirnya menjadi sahabat karib yang selalu berkeliling desa bersama untuk membantu hewan lain yang sedang dalam kesulitan.